Kawan-kawan, hanya jarak 2 meter di atas kepala saya burung kolibri ini. Semakin dekat kicau burungnya keras ya. Saya zoom sedikit. Terus berkicau ya kawan-kawan. Kolibri lagi. Jaraknya 3 meter di atas kepala saya. Wah, semakin dekat. Coba saya dekati. Ya, sekitar 2,5 meter dari jarak dengan saya. Saya zoom ya. Sudah jauh.